Hola amigos de YouTube, un saludo especial a todos mis suscriptores. Hoy les traigo un nuevo video tutorial de cómo arreglar el sonido para la Lacto. En este caso tengo una Acer con Windows 8.1. ¿Qué es el problema? Cuando le sale este sonido, ustedes suben el volumen y les empieza a sonar así de feo. ¿Qué pasa? Toca bajar el volumen para ese sonido tan soportable. ¿Qué es lo que tenemos que hacer para arreglar este problema? Fácil, sencillo. Simplemente se van desde abajo acá, se van aquí a panel de control o buscan panel de control aquí, eligen panel de control, se van a hardware y sonido, ok, se van donde dice sonido, le dan doble clic, se van, le sale una casilla donde dice sonido, le sale unas subcasillas, eligen grabar, eligen en este momento el micrófono porque es el problema que tenemos, le damos doble clic, nos vamos a escuchar, sale otra casilla donde vamos a elegir escuchar. También tenía un problema que no se escuchaba, pues estaba desactivado este altavoz, tienen que ponerlo activo, ok, para que el micrófono le funcione. Y para que les quite esa bulla tan fea que se escucha, simplemente desmarcamos esta casilla, escuchar este dispositivo, y le damos aplicar y aceptar, listo, y acá aceptar. Con esto ya le podemos subir al computador y solucionado el problema. Ve que ya no se escucha nada. Ok amigos, comente, espero que les haya gustado el video. Fácil, sencillo, pero es una experiencia que le está buscando solución y aquí la tienen para ustedes. Suscríbanse, apóyenme, den like y recuerden, hasta un próximo video tutorial. Aprende cada día más. Hasta pronto.